Adorak so tatangihon hatani tu hatta jumulo mahita martangiang. Asini roha ma dihamu doho dame siya debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatani tu hatta nagabi jamita di partangiangat taburginon. Ima epistel di Minggu Palmarum. Na dienet sian Evangelium Johannes bidu 12 ayat 12 rodi ayat 16 hujaha madihita tapai hutihut madibagasan rohat tabi songonoma hatani tu hatta. Dungi torang ni arinai dibigi halak natorop narotu pestai nanaing Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma aka mare-mare laho manomunomu ibana. Huhu dijauhon. Ho siana. Pinasupasu ma naro marhite guarni Tuhani rajani Israel. Dungi didapuk Jesus ma halu desada ima dihuduli hobar tunatar surat. Unakoma biar burusion idama rajam donaro. Marsihudul di anak ni haludi. Alai dang dia tu siaka sisian nahiani. Dukpe marsangap Jesus asa diingo nasida naung marhahona atu ibana do HP natar surati rodi pabahenan nasida tu ibana. Ima hatani tu hatta. Di hamuaka dongan saha porsiaun di bagasan goar ni tu hatta Jesus Kristus. Hababungo ni Jesus tu Jerusalem dada nakibetulan. Dada naso sengaja. Hababungo ni Jesus tu Jerusalem ima bagian ni ulauna. Bagian ni perdalanan na adorakso di persilakon ibana. Daksongo kita rupani kajujuk do perdalanatai nakibetulan bahkan dakola perdalanatai doho do nangguluon. Roma dongan na manukun ay gabi singga do hamu HP di hutan nami. Tang marbuah-buah hamuat to. HP di do kamunat tuari dakola singga. Au nahubo to songoni ngajolo mangalopahiani ba. Nina songon basa-basi rupani. Roma ibana mga lusi eda nakibitulat dohami diujo opun isi taronggal. Gabi daktar jua. Gabi songgok mahami satokin. Ninda mamuse mga lusi. Ima jorupani contohna. Jadi juk-juk duhita holan nakibitulan. Songon naringgas samu marminggu lae. Ninna tetangga na itu ibana. Tole mak, nakibitulat doro anak tasya Jakarta. Ditugyo kami ko marminggu, gabirak marminggu mak. Jadi dang na sengaja iba marminggu. Ima didok rupa nih mangalusi dongan nai. Ai isi do natinyo mileh, songon na sati do ba. Panakokod dunian, na dongan na mamuse tuibana. Ahama didok alus na. Nakibitulat duele nin namuse. Hamak kadongan anggo Jesus dinabongot ibana tu Jerusalem dada nakibitulan. Alay nunga terencana sesuai dohot sakap ni debata. Lausongonido nang haroroni natoropi. Ipe dang nakibitulan nasida adong di Jerusalem. Ay narodo na sida siya desa na walu siyan ganup luat pangaratuan nabi mulak tu Jerusalem. Ima laho merayakan pesta pondok daun manang pesta parlape-lapean ni halak Yahudi. Alai dung dibigi na sida na naing bongo nama Jesus tu luati mamitor heboh masudi. Hamu kadongan begitu masuk Jesus tu hutai molo si Matius madok di Matius 21 10 gaur ma nasa hutai.
Gemparlah seluruh kota itu. Buasa gaur, buasa gempar na sahutai. Ala dirajumi bangsoido, Jesus naroi songon sahala raja. Raja ni hala Israel. Ay ro sahala nasangap tulua nasida, ro sahala raja tulua nasida. Badatuk somarlas ni roha nasida. Ay nung atung nania liling na di paimaima bangsoi sahala panggonggomi di nasida, nabui paluaho bangsoi sian gonggoman ni Romawi. Di hasiholi roha nasida do mula muse kejayaan ni Israel songon di masa ni si Daud. Mereka melihat bahwa sosok pengganti Daud itu ada di dalam diri Yesus. Mereka berharap bahwa Yesus bisa mengembalikan kejayaan Israel seperti di masa Daud. Ido asa songoni antusias nasida majakon doho manomu-nomu Jesusi. Songot tadani lasni roha nasida dipabueti nasida ma aka mare-mare. Daun palma. Ido asa guarni mingguta didok palmarum. Minggu mare-mare. Molo di Matius 21 ayat 2 didok doho doa kaulos nasida di pahebakot tudalani. Na dibanari manalihi rating ni hau. Lapatan na songoni malas ni roha nasida manomu-nomu doho majakon haroroni Jesusi. Songonima nang bentuk rasa spontanitas nasida patupahon si patupahon manomu-nomu Jesusi. Spontanitas menyambut, spontanitas manomu-nomu, dak pola ikonadok seksi tamu. Dak pola ikonadong seksi penggerak massa. Jala spontanitas pasi patupahon na. Ahana adong di ibana. Ima dibain manomu Jesusi. Hamu kadongan saha porsiaon on macai arga rinukonota di partikianon di pajakonota di Tuhani di nguluta. Iko jujur dohita madok saunari nungalam mago nungalam moru rasa spontanitas sisyak kita. Molutuk pajuluhui berupa ni madok alai sasitong na iba mamereng nungalam moru bahkan ngamago rasa spontanitas sisyak kita. Ikon nasai digerakon nama, ikon nasai disunggul-sungguli nama. Molodang oludo laus di pahohom, oludo laus di papudum. Ay nga gudang nuaing contohna jorupani marminggu pe ay kun nasi disunggul-sungguli nama ay ba sadang marminggu hamuin na ay so isungguli hamu atongin ay so ipaingot tamu atongin paya ko kita jorupani danga dong bespontanitas danga dong bergerak sendiri ikon na saya digerak-gerak kon nama apalagi mataringot tu si lehon-lehon jadi nunga gabe song robot sudijol mo. Tu si lehon-lehon ikon baka si pata hirana terpaksa. Hirana su terjua. Atrabal majotik. Sarana rupani molo disungguli iuran na manangguguan na tuhuria. Ahama alus ni ruasi. Ay soroha mo itong mangalap. Ay soroha mo mangido nin na muse. Hapedung ro mangido didok mamuse. Ay bahasa saunari. Bulapiga do piyon. Taringo na majuya kamang dohot tamuina. Songon na kebaktian ala Pentakosta di HKBP. Mari kita bangkit berdiri, angkat tangan. Mari tepuk tangan. Nina MC Nay marupani. Jadi di beruasi olo do jolo di berek tu habirang do tu siamun.
Adong dodongan na mangangkat tangan. Adong do na martopap. Adong do na jongjong. Ijo lo diberek tu habirang do tu siamun. Tanga dok spontanitas. Jadi di sada sisi akadong atta na marminggu di Pentakosta Karismatikon. Tabudo bereng. Amin. Ina paditani amin. Ulo sa pitulu hali dia lusi. Si pata gabi keliwata do. Martangyang iba. Ia lusi tangyang nibe. Spontanitas na cuma rupa ni taida. Alay di kibongo Jesus tu Jerusalem, spontado na toropi marroan siya jabunabe jala spontan patu pasipatupaw na. Aha na adong di tangan na, aha na adong di badan na, aha na adong di ibana, ima di papyakon. Rating na dong, rating di papyakon, ulos na dong, ulos di pahebang. Mare-mare na adong mare-mare di pabayani. Ima bentuk ni penyambutan, ima spontanitas ni bangsoy na toropi sa tiki i majako Jesus di Jerusalem. Dungi di juhon na sida ma, Hosiana, pinasupasu ma, naro marhite guar ni Tuhani, Raja ni Israel. Hamo kadongat tu dadaholan sekedar seruan manang teriakan butina nidok na sidai. Seruan na maripola dui. Hosiana, Hosana, di hata Heber, di hata Ibrani, marlapata dui mohonlah, selamatkanlah kami. Hupangidu kami, palua mahami. Sianita ida, adong kerinduan, ada kerinduan dan harapan umat Israel, yaitu supaya mereka selamat, supaya mereka malua. Di pangidu na toropi, Jesus naing paluahon na sida, sian huaso ni panggonggomi. Ay di bereng na sida, dia tusi na sida, jala harapan na sida, Jesuson odo, Raja ni Israel, natapay may. Ima di rohan na sida. Au sugari hita pe di posisi ni natoropi, raido tong nanaing suara honota. Hosiana, upang ido kami, palua mahami Tuhan. Dalam konteks Alkitab kita ini, Nats ini, orang banyak itu mau selamat dari penjajahan Romawi, dari tekanan dan teror penguasa Romawi. Lalu dalam konteks kita sekarang ini, kita juga mau selamat. Kita mau menyerukan Hosiana. Majuhon Hosiana. Palua mahami. Malua setia. Selamat dari mana? Paling tidak ketika kita mengatakan Hosana, Hosiana, selamatkanlah kami. Kita mau selamat dari ganasnya wabah virus corona yang sangat-sangat mematikan ini, yang mendunia. Angwa kasahit nasing nungahira buhay taatasi. Isarani kanker rupani kantong kering. Alayang go corona dang dope. Hosiana palua mahami. Idu petado saunari. Hamu kadongan sahapor siaon. Dungi dapok Jesus mahalu desada ima dihuduli. Marhite na makuduli anak ni haludi dadaholan sekedar pasikopon naung sinurakon ni si Zakarias. Di Zakarias sia ayas sia. Alay naing pasahatun ni Jesus marhite padohani sada pesan tu natoropi doho tuhita saunari tohodo Mesias ibana. Tohodo ibana raja. Alay dang Mesias manang raja songon na pinikiran ni bangsoy. Songon na pinikiran ni natoropi. Songon na pinikiran ni jolma. Bukan kebetulan Yesus memilih keledai sebagai tunggangannya.
Yesus ingin memperlihatkan bahwa kerajaannya bukanlah seperti kerajaan dunia ini yang mengandalkan kekuasaan dan kekuatan fisik untuk menumpas dan mengalahkan musuh-musuhnya. Keledai memang sering diasumsikan sebagai binatang yang lemah, kelas rendahan, dan lain sebagainya. Ada ngadong merek ni mobil, guar ni mobil, keledai. Aka binatang na hebat do. Kijang, kuda, zebra, jaguar, dan lain sebagainya. Alai unang lupa hita, keledai itu adalah lambang perdamaian, lambang kasih sayang, lambang ketenangan dan kelemah lembutan. Artinya apa? Kehadiran Yesus di dunia ini adalah untuk menghadirkan perdamaian, menghadirkan kasih sayang, menghadirkan ketenangan, menghadirkan kelemah lembutan ketika menghadapi segala macam persoalan. Jadi molo adong madok rupani, sekarang ini zaman ini yang kuatlah yang berkuasa. Tapi Yesus menawarkan prinsip lain. Kekuatan fisik, gugu ni botohon, tidak selamanya mampu menyelesaikan persoalan. Sotung-sotung gabe manabba aka permasalahan. Tetapi sifat perdamaian, ketenangan dan kelemah lembutan selalu menjadi solusi ketika kita diperhadapkan dengan berbagai kesulitan. Jala odo natahari kotunwain. Bagaimana kita dengan hati yang damai, dengan kasih sayang, dengan tenang dan dengan hati yang lemah lembut menghadapi teror COVID-19 ini. Jangan ada yang sok jago, jangan ada yang sok pinter, jangan ada yang sok-sokan. Hadapilah musuhmu dengan gaya dan dengan cara Yesus. Hamu kadongan dia saplonom didok alai dang dia tusi akasisian nahiani. Duk pemarsangap Yesus asa diingo nasida dan seterusnya. Molo di Alkitab didok mula-mula. Tetapi sesudah Yesus dimuliakan dan seterusnya. Ahado na naing dohonon na tu hita marhite ayaton. Hita pe juk dosongon sisianon, mula-mula dang dia tusi. Duk pe lam leling baru pe lam mangat tusi. Anggo dimulanay ada kwa tusi bahin na. Duk pe lam leling, oh ido maksudna, oh ido hape lapatan na. Nah, napeting mengerti, napeting dia tusi. Mulu gabe agak lumeleng pe tak persoalan. Bohama mulu laus dia tusi, laus luakon. Ngadi ide tong dang dia tusi, ngadi bege tong dang dia tusi, ngadi ulahon tong dang dia tusi. Kan kebangatan. Laus songoni do nang hapor siautai. Tidak langsung jadi, perlahan-lahan tapi bertumbuh, berproses, akhirnya jadi. Songoni do nang ngulut tau. Dak say pitur jadi. Dak songon na mga lang cabi. Iharet tersiak tau. Liling alaya dong pakorhon. Songoni do nang hapor siaw ni. Dak pitur jadi bana. Nangit alay tubuh do ibana. Berproses akhirnya menjadi. Jadi dangadong disalahod Jesus inno sisiani nakpedi mulai na si dadang mga tusi. Karena memang itulah hidup. Itulah kita. Awalnya tidak mengerti, tapi kemudian mereka memahami, mengerti apa yang diperbuat Yesus. Songoni mahita di ngulut tau. Unang lauso mga tusi, ikot ta tusi do akan napinatupan ni Jesus di bagasan nguluta. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami, pasupasu may,
jala paurato di bagasan rohan nami be. Asa di parbui honi parbui na denggan parbui na tonggi. Pasu-pasu mahami saluhutna. Marhita na mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.